Нуазыны дон та ногӕй Алагиры районы цӕрджыты иувӕрсты рауад, нал та сӕм кӕлы. Хъуыддаг афтӕ риссаг рауад ӕмӕ бынатмӕ абон сӕрмагондӕй абалц кодтой республикӕйы хицауады уӕнгтӕ. Адӕм доны фарстайы тыххӕй арвмӕ асинтӕ амайынц, нал сын фаг кӕны нӕ сӕрдыгон, нӕ зымӕгон. Кӕмӕ ракӕлы, уыдон та йӕм суанг фӕстаг тасы онг ӕвӕрӕнтӕ фӕкӕнынц, цӕмӕй йӕм ӕмбырд, цӕмӕй ӕмбырд кӕной. Кӕдмӕ ма хъизӕмар кӕндзысты Алагиры районы цӕрджытӕ ӕмӕ сӕм кӕд ракӕлдзӕн уыцы сыгъзӕрин дон, нӕ дарддӕр ӕрмӕгмӕ бакӕсынмӕ хонӕм. Колхидты бинонты бон райдайы дон уӕларты сӕвӕрынӕй. Ӕрвылбонӕй хъуамӕ сфаг кӕной ӕртӕ сывӕллоныл. Кӕй скъоламӕ, кӕй рӕвдауӕндонмӕ сцӕттӕ кӕнын фӕхъӕуы. Бӕргӕ цин кӕниккой бинонтӕ, тӕвд дон сӕм кърантӕй куы згъорид. Афтӕмӕй та сӕм тӕвд нӕ, фӕлӕ уазал дӕр тыххӕй ракӕлы. Хъӕуы уӕллаг хайы цӕрджытӕ та дон уӕвгӕ дӕр нал уынынц. Дон нӕй. Полгода дӕр нӕ вӕййы, дӕр нӕй. Нӕдӕр нӕй, мӕнӕ дӕр и, мӕнӕ дӕр уыдзӕн. Дыууӕ къуыри вообще дӕр нӕ уыди. Бынӕттон цӕрджытӕ куыд радзырдтой, афтӕмӕй иу мӕйы размӕ Суадагмӕ доны бардуаг йӕ хорз цӕстӕй ракаст. Кӕдӕй-уӕдӕй сӕм ракалд. Ауагътой уӕлӕмхасӕн дондзӕуӕн хӕтӕл Брытъиаты уынгӕй Кировы номыл уынгмӕ, баивтой донцъирӕн дӕр. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сӕ цин бирӕ нӕ ахаста. Дон та ногӕй ӕрбасатар. Зымӕгон ӕрдзон донгуырӕнӕн дӕр йӕ дадзинтӕ байсысынц, ӕмӕ уӕд адӕм кӕсаг сурмӕ раппарӕгау бавӕййынц. Вот открываем, открываем, нет. Ӕмӕ ма канд Суадаг куы уаид, доны тыххӕй сӕ хъӕрзын райхъуыст Алагиры цӕгат-ныгуылӕн хайы цӕрджытӕн дӕр. Амӕлттӕ кӕнынц уыдон дӕр, ӕндӕр гӕнӕн сын нӕй. Доны хабар тынг ӕвзӕр у. Арӕх нӕм нӕ вӕййы, куы уа, уӕддӕр дзы нӕ вӕййы не ссудздзӕни, колонкӕ не ссудздзӕни, мӕ дзы давлени куы нӕ уа, колонкӕ дӕр не ссудздзӕни. И, зӕгъӕм, батарейтӕ дӕр бакы цӕмӕй дон ныккӕнай ӕмӕ ма басудзой батарейтӕ, уый тыххӕй хъуамӕ ӕз ӕлхӕнгӕ дон ныккӕнон, уым кӕмӕдӕр фӕдзурон ӕмӕ мын скӕна. Дзы давлени куы уаид, уӕд ӕй байгом кӕ, грантмӕ-иу йӕхӕдӕг айдзаг и. Цалынмӕ ӕвӕстиат мадзӕлттӕ сӕ тыхы бацӕуой, уӕдмӕ уал бӕрнон адӕм бавнӕлдтой дон ӕрбаласыны тыххӕй адӕмы курдиӕттӕ хӕст кӕнынмӕ. Бадзурӕн ис районы цы телефоны номыр рауӕлдай кодтой, уымӕ ӕртӕ ӕртындӕс дыууын. Уынут ӕй уӕ экрантыл. Байхъусдзысты уӕм дзы, сӕрмагондӕй цы штаб сарӕзтой, уый уӕнгтӕ. Оформляют заявки. Нам еще дают один водовоз с Владикавказа, буду сегодня просить у мэрии города. И по заявкам будет осуществлять подвоз воды. Курдиӕттӕ бирӕ сты ӕмӕ куыннӕ-ма. Дон нырыккон цардӕн йӕ базыртӕ зилы куыройы фыдтау. Уымӕ гӕсгӕ районы администрацийӕн ӕрхъуыдыйӕ иу курдиат дӕр нӕ уадзы. Ног уынаффӕ рахаста абон штаб, цӕмӕй махмӕ адӕм телефонӕй куы рбадзурой ӕмӕ дон кӕй хъӕуы, уыдон ахӕм значит, фарста куы рахӕссой, уӕд водоканал ласдзӕни дон. Хауы уыцы фарста фыццаджыдӕр Суададжы цӕрджытӕм, скъолайы уӕлӕмӕ чи цӕры, уыдонмӕ, дӕсмӕ дыууиссӕдз хӕдзары. Стӕй хауы Алагирӕн йӕ хурныгуылӕн фарс. Ацы хай иннӕтӕй бӕрзонддӕр ран ис. Сӕрдӕй-зымӕгӕй сӕм дон нӕ хӕццӕ кӕны. Тӕвд рӕстӕг алкӕй фаг нал вӕййы. Зымӕджы та донцъирӕнты йе мвӕзад ӕрхауы. Ӕмӕ та адӕм ӕнӕ донӕй. Дондзӕуӕн системӕ Алагиры у бындуронӕй цалцӕггӕнинаг. Уыцы хӕсмӕ се ргом аздӕхтой республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауад. Минимизировать вот такие риски. Цӕмӕй адӕм мауал тыхсой, уый тыххӕй хъӕудзӕн цыппар уӕлӕмхасӕн донцъирӕн саразын. Хъуамӕ уый фӕстӕ дон фӕфылдӕр уа системӕйы. Ӕвзӕрдӕр уавӕры кӕм у, уыдоныл бакусдзыстӕм Алагиры. Куыд ӕй уынӕм, афтӕмӕй адӕмы донӕй сифтонг кӕнынӕн хъӕуы уӕлӕмхасӕн мадзӕлттӕ. Дондзӕуӕн системӕ у бындуронӕй цалцӕггӕнинаг Алагир ӕмӕ районы хицӕн хъӕуты. Проектон гӕххӕттытӕ цӕттӕ сты. Уӕдӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр курдиат балӕвӕрдта Уӕрӕсейы президентмӕ. Хъуамӕ проектон фӕрӕзтӕ радих кӕной. Бахъӕудзӕн ын 900 милуан сомы. Ныртӕккӕ фарстайыл кусынц Уӕрӕсейы федералон хицауад, стӕй арӕзтады министрад. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ проекты амынддзинӕдтӕ сӕххӕст кӕнынӕн федералон бюджетӕй ӕхца хъуамӕ радтой 2000 дыккӕгӕм азы онг. Хуасдзауты Алинӕ, Галина Григорян, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.